Ci bin maboya, Ci. Titiang tuni semengan suba nepukin. Mau kéngkén ningeh, Ci? Panakné ngaukin ipun. Ah, kéngkén bener. Nanang. Nanang mula kéto ningeh, Ci. Nah, iya bung orang papa koné. Nah, orang jak sing adung orang papa, jak seken nanang, begitu. Nah, dia muni né sing bawa melah gending ci monto playen. Ampun. Bin. Gelah makita matakon kén ci jani. Nggih. Dija ci maan gending jak magenep san sing lah gending-gending né. Numbas kasét. Dija ci. Rika di Aneka. Oh. Aneka Record kéto kén ada to. Bang makasét magenep wénten rika. Kasét apa pran ada? Drama Gong Sancaya Dwipa ada masih. Ada masih di. Nggih. Dija to anu di Aneka Tabanan to. Woi. Yén gending-gending Bali ada. Wénten. Kawin itu. Wénten. Gong. Gong wénten. Yén kéto sing magenep. Jak magenep. Magenep. To, ajin gelana. Sing meli kemu kasét sing munyi ada masih. Apa itu kasét kosong ada? Ah, nggih, kasét kosong. Munyi. Ci meli kasét ka Aneka di Suban anu, ci ajin malu nak dua kang rasane ci ngidep pang. Oh, kénten. Orin gelah. Men to cai to kéngkén kena ciné to. Cang selalu ngorang mak mek, mak mek sih, jek. Inget kén cang mamarekan cang cai, ngiring Ida Déwa Agung. Kambing bisa ngelah mémé, kambing bisa ngelah bapa. Oh, to, to, kena to. Jani cang cang cai ngiring Ida Anak Agung, nyén ajin Ida. Oh. Sangkala panjakan makejang maosang bai dolar koda guna ngiring Déwa Agung sing ngelah bapa. Déwa Agung panak bebinjat, kéto né panjaké. Kéngkén cai nyautin nak saja Ida sing madué aji. Nadak ipun purun mapajar ring titiang. Indik ngaturang linggih Cokor I Déwa. Lar, Duk. Yadiastun ia mamaksa rasa di keneh kal matur akéto masesindir kén ukudan gelah. Inggih. Gelah kadén ci gedeg, kadén ci gelah pedih, sing mapan marasa suba gelah kén déwék, mara gelah nengil, jengah, sakit atin gelah kaliwat, Ruk. Kéwala unduk ené nak suba gelah maan matakon yén ping telu ping pat gelah ba matakon kén mémén gelah. Sing sida masih ngemaang ukudan gelah, gelah koné putran Sang Nata Ratu. Patut. Dadi nyak ngajak i mémé para gusti, i pekak para gusti. Taler para gusti. Ngoyong dini di pondok di tepi siring. Inggih. Nang tegaring sing ngenah. Mangkin sapuniki cutetang pikayunan Cokor Déwa, pinih becik mataken ring ipiang. Kita sampai Yén tan kayun atur Cokor iring makaon ruruh. Jani bén pok lah apa angen gelah sanget dini. Inggih. Gelah kal magedi kang ruruh nyén sujati ané ngrerpaga ukudan. Ningeh, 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 tiang menak biang, tiang menak. Kada malih-malih biang lama. Ah. Sing ada. Nyén. Iya, gitu. Itu tiang dini nyelekét saya kata. Apa sing ada lah? Tiang bola karang kepatian dong. Ya. Kena uti tiang, Mon. Oh, ngalén-ngalén bener. Gue beten tikuh lalin sing ada mesti. Kéngkén to? Di beten tikuh lalin. Di beten tingkah, cai ngalén-ngalénang bener. Nggih. Kadén cai bener tidih, ha? Dong luung di kéton di beten tingkah, sada kadén napi ja ngalén-ngalén. Kéngkén. Gedé sambiang. Kena cainé. Kontrak. Kontrak apa? Serep. Cara montor orang ci. Makelo supiré gelem cang nyerep. Pang bener setorané. Nawang ajak sarak polon, Ci. Inggih. Pamekas Ratu Déwa Agung Putra. Wusan dumun kali mangkin malancaran. Né mangkin ngiring marayunan, ngiring titiang sampun. Aduh, mak, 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 tekorek. Marayunan gedean tekorek, Dok. Tekorek 6 bulan akon, Dok. Amang-amang nih. Iring marayunan. Oh. Titiang sambel manten. Dalam oleh iwasing malutu, sing bedah tekoré. Dan ampunang kuahéna. Nah, ya, pepragat tekor ci sing gedé nang monto, nah. Inggih. Lah matakon kén ci jani. Inggih. Nyén orén marayunan. Gelah apa cai orén marayunan? Adi ngemaluin ci nyemak tekor. Jag brengsek. Buang papah nyemak. Wah, segedé nang ai tekor polone. Sing ja cang ajak cai ajak marayunan. Gawang. Ni jang-jang tekoré. Pasing pocol nyemak don. Ya. Neng saget ada bé nasi jemak benenenan. Wéh, wéh, Truk. Nang suoda monto. Kéné jebet jani nah. Inggih. Mu pejang to tekoré ditu di perantenan mu. Inggih. Ampun, ampun. Suba, sambilang masih tingalin to di perantenan, nu ja payuk penyakanan, épo mekas dangdang, épo. Ondén ada masusut, susut malu jani dong. Disubané suba nyusut, mara nunas lungsuran. Sing kénten. To. Oh. Lur! Da kutanga tekoré. Mu ka perantenan. Ya, kamu. To dangdangé kondén masutsut. Sutsut malu. Pengorengané sut ngoreng sambel, da sutsut to. Mana kena? Cai nyelek-nyelekin. Ratu Dwagung dados nanang ngiring mrayonan. Di tamengan jani sing nyanan, sing mémé kal nanyén tiang sodan, kal ngajengan orin mémé tiang. Apa makrana kéto? Di tamengan jani rasa jengah tiang, mapan baktin mémé marep kén ukudan tiang, tresnan mémé kén tiang, rasa sing nerus, Mé. Dados Cokor Déwa mawacana kadi punika. Palungguh Cokor Déwa maosang baktin titiang nénten nerus. Ring dija minab kirang. Napi gumanti sané iwang titiang, Ratu Dwagung? Mapan rasa ling makelo tiang ba ada pangidih tiang, ada né sarat tiang kén mémé, sing sida ba mémé gemang tiang, sing sida ba mémé ngorin ukudan tiang. Tan kamanah dados antuk titiang. Napi gumanti sané saratang Cokor Déwa? Napi gumanti sané arsang Cokor Déwa tan prasida daging titiang indayang baosang malih apisan. Jani tiang ngidih kén mémé bin kepok diolas isining ménang. Inggih. Napi punika? Né sarat idih tiang takonang tiang kén mémé sing ada lén. Nyén sujatiné ngrupaka déwék tiang, pamekas ajin tiang. Pang sida tiang nawang, Mé. Ajung Cokor Déwa. Kéwala bisa mémé ngorin tiang tongosné, pang tiang kang ngruruh. Yén marasa i aji pelih marep kén mémé, kal ajak tiang mai ngidih pelih kén ukudan mémé. Yén mémé marasa pelih, lan bareng-bareng ajak tiang ngidih pelih kén Ida i aji, Mé. I aji, i aji, i aji. Kén, kén, kén. Karena anda calo kéto i aji. Nikén, nikén tau. Gua lebih gua ngaji. Hah? Gua ngaji. Wah. Gua ngaji bikin jangan makan tu. Eh, sampun rauh Ida i aji. Santosa. Ngawag-ngawag, Lar. Ngaji, gua ngaji. Loh, loh. Niki gua ngaji. Gua ngaji nyén, Do? Gua ngaji rai. Kalem. Eh, nang da makejang, nang kesama to, Lar. Bapa tua bakat pun kiblang lian. Ji, sapunapi men antuk titiang, Ji? Lugra, lugra. Saking alit sida antuk titiang ngemban terus sampune duur dados biota ngraina ring pondok. Ro. Ya. Nak kéngkén unduk ci ngiring Ida Dwagung Gedé kel kéné? Sapuniki sikak. Sikak, apa? Sikak. Nang jumunin sing seken dingeh bapa munyin ci apa to? Melang bener matur, cicak ten mangda gelit. Sapuniki sikak. Apa artin sikak itu, Tru? Alonan sapuniki Gusti Pekak. Oh, pahengalan. Pocol, pocol can yén beneh-beneh ci mamunyi. Ah, kan jelema. Nang, nang. Sapuniki, titiang, titiang ring Dwagung Gedé, ida mawacana ring déwék titiang. Tolar Pétruk, uling cenik, cai ngiring gelah. Disubané duur gelah, nyén sujatiné ajin gelahé. Nah, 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 jumunin. Sing seken dingeh bapa munyin, cita mara kéngkén to? Wadah, né mara bongol. Apa niki? Dolar Pétruk, uling cenik, cai ngiring gelah. Disubané duur gelah, nyén sujatiné ajin gelah. Nah, jani mara seken. Nggih. Uling cenik cai ngiring gelah. Nggih. Nyén sujatiné ajin gelah. Nggih. Ajin ci takonang ci. Don. Kal kema liman ci magelah-gelah. Jelema tra anu nyakit net kolon. Matur. Ojah. Ojah wacanan Ida sapunika. Ratu Déwagung. Tiang jak kéweh di tambang jani kak jak luung kak ngoyong di pondok sing kak nepukin di timpal-timpal dia di pejalan-jalan tiang. Sapunapi wénten pangupet ipun wadua duéning ngawanang salit arsa kayun Cokor I Déwa. Tiang ora panak bebinyak sing lah aji. Ugra. Sampunang punika banget ranjinganga ring pakayun. Cokor I Déwa nénten pawikan napi malih linggih Cokor I Déwa. Lugra panjak-panjak dué. Rasa sato rauh ipun iwit taru wénten reramanipun. Inggih. Mangda nénten ngawanang Cokor I Déwa salit arsa. Kamanah antuk titiang sampun patut. Titiang nguningayang atur sané mangkin, doning ton titiang Cokor I Déwa sampun duur, sampun jejaka. Inggih. Kuanten titiang nénten pacang ngaturang ring Cokor I Déwa sapasira pesengan anaké lingsir. Ring dija linggih Ida. Kuanten cihna aturang titiang ring Cokor I Déwa. Mangda sangkaning utsahan Cokor I Déwa sida kapangguh tangkil ring anaké lingsir. Inggih, inggih, Déwagung. Ida Yaji sané ngardi linggih Cokor I Déwa tan sios wantah Ida Sang Naténg Ratu. Kuanten cihna ring anggan Ida aturang titiang lugra, nakan Ida anaké lingsir ring tangan Ida kiwa tengen, sapunapi kadi kukun kesari. Kadi kukun singa lugra titiang prasangga. Punika kapertama. Kaping kalih wénten sarana aturang titiang. Satmaka panuntun ngemit pamargan Cokor I Déwa rauh pramana duéné. Adi suaran bajra ngwetuang ning pikayun manah anaké mirengang anaké miragi. Taler ngwetuang manah satru sané prasangga ring Cokor I Déwa, pacang mawali dados seraya kanti dados roang bakti ring Cokor I Déwa. Élingang. Yén sampun panggih anaké lanang, macihna kadi atur titiang wau. Yata raris pusaka dué kailingin kaangkenin duén Ida. Sampunang sumenia malih punika ampun Yaji, ajin Cokor I Déwa sané ngrupaka lugra linggih Cokor I Déwa. Pak. Yén muni ba kapitutur kaken ukudan tiang, ampurang tiang bani cah-cauh kén ukudan pekak. Nah jani cirin Yaji sida kak nuturin ukudan tiang, tur panuntun pamargi sida kak masih ngemang tiang. Nah cutet sing bada bin mani bin puan bin tiang jani kang ngalin kak nglawanin mémé, ngruruh ica linggih Yaji. Mamarga Cokor I Déwa becik-becik. Wénten panelas atur pawungun titiang. Marupa apa, Kak? Yén nénten Cokor I Déwa kosek ngajengin satru manggo pikobet. Sampunang pisan suaraanga. Nah, yén suba kéto kalingetang tiang pesan, kabekelang tiang majalan ka mamaing ngruruhi Aji, Kak. Inggih, inggih. Truk. Titiang. Yo nyaman ci iringang Ida. Inggih. Ingetang. Sing dadi aba kareged-regedé kakotor-kotor. Inggih. Yén Ida mapikayun maware, cai nunas mundut malu. Yéning Dwagung Gedé maware, titiang mundut. Nah. Yéning titiang maware. Aé, pisan iban. Beneng ngemih kang iban. Titiang mabanyu, mabanyu, kedapat. Oh, kéto. Cang munut. Oh, inggih, wénten pijagat gumanti lungsur titiang. Yén unduk to tiang kal ngemitang di tengah pajalan, Kak. Mamarga Cokor Déwa becik-becik, élingang, kuanten mangguh pikobet. Nénten sida antuk mikayunin sinalih tunggil parekan duwé utus mawali mangda ngrereh titiang. Inggih, sampunang, sampunang, lanting déwék sejawan nggih, Kak. Inggih. Marga di pondok titiang pamit. Tiang, Kak. Lan yo, masih mémé. Ajak-ajak i pekak mé. Margi Cokor Déwa. Nah, murah mé. Melang, melang, melang ajak i pekak berdua mé. Lurusang, lurusang, margi. Titiang. Jani banyakala i pekak nutur ring gelah. Cirin-cirin i aji. Sampun aturin. Kukun i aji makejang rénéng-rénéng cara kukun singa. Inggih. Melang ingetang to nyen. Inggih. Ci tukang iwas sing jani. Inggih. Nah, ni jani sing dadi aba kareged-reged ni. Yén sing nyén kobet, yén sing kéweh di tengah pajalan. Yén tan kebelak sampunang suarayanga punika pajenengané. Nah, ya beketelan dadak sapuniki, Palungguh Cokor kan ninggalin Karang Kepatihan. Mangda wénten ngajinang i aji iriki, i pekak iriki ring Karang Kepatihan. Banyak-banyak harus upain niki. Menapa ben upain jani? Tapi ya jaja roko to upain éngkén. Nah, to cing roko Gudang Garam itu makejang aturin to dané ni. Ané kénan to ané. Ané isian 16, aturin masih. Gudang Garam profesional. Ah. To, cai bisa ngibo to nyenah. Nggih. Apa ya ada kéto, Bang? Banyak runguang i pekak nglawan mémé. Wénten ané kemasan baru 12 batang. Menapa to? Gudang Garam Gold. Apa to? GOLD, Gold. Nah, nah, to betul bisa ngibo. Apa jada cek kita aturin? Mai, ini, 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 ini. Mai. Sapunapi puniki, Beli? Mrika cingak tiang Beli bengong, mriki bengong. Nah, wénten napi puniki? Wah, betawang dayané né. Tentara bebén ngelah belingan né. Dija lana magaé proyék sing tahunan né. Adi, I Déwa sing suud-suud jeg pragat ngraosang belingan dogénan. Sing lek tekéning panjak. Menapi kakayunan punika tan mabaos nak mangda di Ané ngawinang beli bengong-bengong sing jada lén, unduk pajenengané dini di Puri Kanginan. Pamekas, Kiai Bajra Sakti marupa suling sing ada nu malinggih di pajenengan. Sing ada nu malinggih di Pamrajan Agung. Sinah I Déwa maan ngisidang. Udiang titiang buduh, taléng ké titiang purun ngisidang. Maksud titiang tan purun. Duaning punika wantah pusaka riki ring Pamrajan Agung. Punika mangkin tan kari ring genah. Beneh, né benih sanget ngawinang sakit kayun beli pang tawang Déwa. Beli. Ring dija menawi kirang kertin titiang. Lamun nika baktin titiang serahina, mangdané kantun rajeg pusaka jagat muang panjak beliné. Né mangkin pusakané pinih pingit raris tan wénten. Sapunapi pacang panadosan jagat beliné, Beli? Sing bakat lantas ban beli mikayunin kudiang beli lantas jani. Né satmaka urip beliné suba matilar di puri. Satmaka suba matilar di anggan beliné. Dija mirib beli tuna ngaturang pangabakti. Lugra, lugra titiang Ratu Dwagung Lingsir, Palungguh. Sedeng becik kepisan. Nayangipun takenang, Beli. Dados Palungguh Cokor Déwa rebat sareng Ida Hyang. Napi minab wénten sungsut ring sajeroning angga sarira drué, Ratu Dwagung? Nah, Paman, yén sangkaning sungsut ring sajeroning pikayun nak mula ada. Ané sanget ngawinang sungsut kayun gelah sing jada lén, pamekas unduk pajenengané dini di Puri Kanginan. Kiai Bajra Sakti marupa suling sing ada nu malinggih di gedongan, Paman. Pajenengang drué Kiai Bajra Sakti, icang gumanti saking puri. Beneh kudiang lah lantas jani baru pikayun, Paman. Galang Paman mapungatur kéngkén beténé jani, Paman. Waduh. Sira gumanti purun ring linggih Palungguh Cokor Déwa ri. Bengan mangkin, Ratu Dwagung. Gung. Yan ten terehan Puri Kanginan kalawan Puri Kawan, nénten prasida gumanti mundut pajenengan drué. Duaning pajenengan Palungguh Cokor Déwa dahat mautama, Ratu Agung. Gung, minaban titiang arin Palungguh Cokor Déwa irika ring Puri Kawanan nilar panegara. Jagi ngruruh jagat Mégawangi. Ten Ida Yari minab ngambil pajenengan drué. Kéngkén, Paman? Adin gelah di Puri Kawan nyemak kéto? Inggih, minaban titiang asapunika, Ratu Agung. Boya madaging atur titiang dumun ring beli. Yé, yén pada raris kantun becik kayun beliné sinunggal sareng yadi rika ring Puri Kawan. Né mangkin mabukti raris. Semetonan beliné né matunggalan rah sareng beli, makta laksana sapuniki, mangkin sapunapi kayun beliné? Nah, Adi. Nang Déwa. Paman, yén kéto lantas prilaksanan adin gelah, kéngkén lantas ban gelah jani mapikayun? Nang tegarang Paman masih jani matur-matur tekéning gelah. Bagong. Sedeng becika galah sané patut marginin titiang. Napi ké mawinan? Risedek mangkin ring Puri Kawanan sampun suung. Nénten wénten sira ring Puri, Ratu Agung. Duaning pajenengan Palungguh Cokor Déwa kapandung antuk Ida Yari saking Puri Kawanan. Banggiang titiang mamandung pajenengan Ida Yari irika ring Puri Kawanan. Keris Sudamala punika, Ratu. Wah, napi mawon sapunika? Linggihang iriki ring Puri Kanginan. Mangdané sumuyub jagat druéné ngaturang bakti ring ajeng Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Yén kéto melah pesan pangubaktin Pamané tekéning gelah. Lautang Paman malaksana. Kéwala pangidih gelah tekéning Paman, pang da nyén kanti panyak-panyak nawang apa buin linggih Ida Yadi. Tetep laksana, Paman. Paman. Titiang, Ratu Agung. Mara dadi makleteg liang keneh gelah. Disubané miragi kéto atun Paman kapining gelah. Paman mirib suba nawang kéngkén yuktiné pangarsan Ida Beli Agung kalawan gelah. Yén cara mamontorané, pang sida ja gelah kalawan Ida Beli Agung ngisiang setir montoré to. Kena gelah ngipekang kija. Né jani mumpung ada galah melah, lautang Paman laksana. Inggih, sampun Palungguh Cokor Déwa sapunika. Palungguh Cokor Déwa banggiang titiang jagi muputang. Lautang. Inggih. Sing dadi uyut sanget-sanget. Ndak bilang kéné Déwa Agung. Ngenin dayané déwék kita mengarjani. Né, dini déwék patut nglarang winayan yén isa mada. Pang prasida san Puri Kawanan ngajak Puri Kanginan, pang madukang di kamengan. Jani déwék lakar kemu ka Puri Kawanan. Prasida déwék mamandung pajenengan Ida Dwagung Gedé. Né mekas. I Gringsing Gusti prasida déwék nglarang. Prasida déwék mamandung pajenengan Ida Dwagung Gedé. Jani lakar aturang déwék kemu ka Puri Kanginan. Cening Ayu Manik Wangi Déwa pianak bapa. Inggih titiang, Aji. Jani pisekan bapa mapiwarah matutur kapining I Déwa. Sing ja ada lén ané pabekas lakar raosang bapa. Yén alih di pajelegan di ukudan buka cening, suba madan kelih. Liwat tekén duang dasa tiban, patut suba mumpunin semara wisaya. Apang danan pocol ipidan, Ida Sang Hyang Siwa ngeseng Betara Semara Ratih. Apang setuuk Semara Ratiké matemu dini di sekala. Sing ja ada lén cening. Adané Ida I Beli tundén bapa dini di pasraman. Tuah mula lakar pajatu karmayang bapa, lakar jangkepang bapa. Apang ada nyambung dadi. Pasramané dini di Megawangi kayang kawekas, I Beli ané prasida rumasa. Nah, yén suba cening bulangkep alaki rabi, ditu mara koné tutug yasan cening, mayasa tekén anak tua, disubané cening ngelah pianak. Kéto masé bapa. Yén suba mas ada cucu, cucun bapa uliané déwa. Mas koné utang bapa dadi manusa di mercapada. Nah, jani-jani bapa matakon. Amongkén mirib suba pidabdab cening ring Ida I Beli, apa mirib suba pragat wirasa? To ané dot tawang bapa. Ainggih Aji. Durusang matur ring Ida Anaké Lingsir mangda becik. Nah, Bibi. Ainggih Ratu Aji Agung. Duaning Aji wantah guru rupakan titiang. Sanang titiang pacang aturang. Sapunapi maka sujatiné daging manah titiang Aji. Nah, lautang. Kémaon sadéréngé titiang matur. Banget titiang mapinunas. Sampunang nyén Aji nyengguhang sikian titiang. Sampun wanah ngiring Aji riki ring pasraman. Tan wénten manah titiang kadi sapunika. Nah, lautang, lautang. Kénkén, kénkén. Suba ado. Maka sujatin titiang ngiring Ida I Beli. Sampun puput bebaosan. Gumanti pacang ngiring kayun Idané jangkep alaki rabi, Aji. Nah, né suba ané antos-antosang bapa. Yén sing Sang Supraba ado tekén Sang Rejuna di subané pragat wirasa, Betara Indra sing bani nén megatang. Ampurayang. Kadi puruna titiang mamelat. Ari sedek Hyang Begawan mabebaosan iriki. Duaning wénten né pacang aturang titiang samatra. Nah, man, man, lautang. Niki parindikan parekan duéné. Ipun sampun nutus titiang mawali ka puri. Pacang ngokasang parindikan titiang iriki ring pasraman. Nah, to suba madan luihing panyestakara panguna diga cening. Nyak suba manut cara tata titining ngamelang keraton, mula pang ada malu wekasan mantuk kemu ka boja negara, pratingkah ceningé lakar né bulangkepang bapa ngajak adin I Déwa. Nah, jani suba padéwasan melah, bapa sungsing ja sangkaning nundung buka I Déwa. Pamarga, cutet bapa numadakang ngastitiang apang karahayon pajalan. Inggih. Lintang suksma pisan manah titiang miragi pawecanan Hyang Mahayati kadi sapunika. Gumanti wantah pacang sungsung suun titiang. Iriki ring paban pacang linggihang titiang Ratu Hyang Begawan. Dumadak swasti dirgayu paripurna dirgayusa I Déwa. Apang nyak paras-paros salunglung sabayantaka ditu di boja negara manipuan. Inggih. Nah, man, man, Nyai bareng ngiring. Inggih Ratu Hyang Begawan. Mangda tumus pangubaktin titiang ring Ida Hyang Nang, pang Hyang titiang pacang ngiring pamargin Ida. Pang ada ngamatin pang beneman maselian. Pang cara Diah Trijata ngemit Déwi Sita pang kéto pituas bapa. Nah, yén kéto, mamarga, mamarga, majalan, majalan. Titiang nunas mapamit Ratu Hyang Begawan. Ya, Aji, titiang nalar nunas mapamit. Pandak raharja, cening. Rasa sarat beli mamundut pasuécan Ida Anaké Lingsir buka kéto. Nah, sakéwala. Kabatek ban dot beliné kaliwat. Mula kapatut I Déwa né bakal nyandingin beli di puri Mahawanan. Sanget san beli mapangidian, da nyan Ida lakar maseselan di taman buka jani. Inggih Beli Agung. Duaning beli sampun pawikan ring kawéntenan sikian titiang, kalintang tamet anggén beli semeton. Mangdané lédang kayun beli ngenikain sikian titiang sapunapi swadarman anaké ring puri. Mula kapatut beli bakal ngemang pangajah anaké buka Déwa. Lan apang digati pratiaksa bané Déwa lan mamargi, Lan. Yén yukti sapunika, ngiring durusang mamargi. Lan, Nyai Panyeroan, iringang gelah. Ngiring, ngiring durusang, Ratu Déwa. Rauh Ida Déwa Agung Gedé di taman jani. Kéngkén lantas bené déwék lakar mapangatur ring linggih Ida. Sirih déwék dané mamandung pajenengan Idané. Apa buin Ida Déwa Agung Gedé, iringan antuk rabin Idané uli di jagat Megawangi. Sinah Ida lakar jumeneng nata dini di jagat Bojonegara. Sinah Ida Déwa Agung Gedé di Puri Kanginan. Tuna lakar subaktin i panjak ring linggih Idané. Nah, mumpung déwék ngaturang ngayah ring aji. Dini mula déwék nglarang dané madan Darma Weci. Ratuning pangliakang panestian aneluh anelang jana. Uli kéngkén ja bané déwék. Pang prasida san rabin Ida Déwa Agung Gedé di Puri Kawanan. Matilar uli di jagat Bojonegara. Né lakar gelarang déwék dini di puri. Tar. Karya pakerab kambian Ida Anaké Agung. Énggal tu arak suba, né jani panjak-panjaké ngaturang ayah tolihna tuna. Oh, nyisnayang pangubaktin i panjak, suba mabelas ya tangkil bakal ngaturang ayah. Mun matur ring Ida Anaké Agung, apa atur kekaryan Ida dané né? Ida nanu makolem. Nyén bani ngulkul nak pengantén baru. Bemampakan lawang gedongané bani. Bani, ya. Pas saja. Ada apa né? Ida Anaké Agung kesandingin ban Desti ditu di gedongan, Tar. Da ya ci ngaé-ngaé, kan? Seken, seken, lo. Ya, mau kapang kan aja. Turin sajan, sajan, Tar. Kéngkén ja unduk kéné. Sajan, sajan. Kéngkén ja né unduké bocah seken ni, Dok. Makolem ngajak celuluk. Yé. Jejak setata makalem anggit lema. Tar, Tir. Apa jatén uyutang cita, ah? Mémé! Jelema kéngkén ija kakapan sejelemon. Tok. Sing kekenah ban beli yén kéngkén kadén unduk kéné. Nah, di. Beli dot nawang kéngkén sujati kenah ia né. Lantut pajalané, Lan. Eh, jalan. Aduh, kéngkén, dong, dong. Wah! Ai timpal makesiab dok kéné. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Beli Agung, inayang beli ngaksi, tunguda dados nembé mangkin matiosan pisan kawéntenan parekan beliné makarua, inayang ngaksi beli. Né bos sing kekenah ban beli yén apa kadén ngranayang. Yén sapunika, banggiang titiang pacang natasang riin beli. Adi ngejar awak. Kebos dingin né. Nyakat. Ai, ai. Tar, usud liman cang, sing besah liman cang, Tar. Kondén, kondén. Eh. Bigas cai né. Cara sing semuan jelema aban cai né. Ngawag-ngawag san malaksana. Pati kelid. Apa iwasan cai adin gelah? Hah? Nang kenehang iba. Yadi tumbén teka mai rumasat ia dadi tamiu. Kéngkén patutné cai nyapa tamiu? Hah? Ada unduk pati kelid kéto. Sampun dadi rauh iriki, matiosang Ida. Matiosan. Malénan kéngkén cara cainé? Beli Agung. Dong tan madaya titiang beli. Minab sangkaning tipenan, matan parak-parakan beliné ngiwasin sikian titiang, masané ngiring angan beli. Titiang sampun marasa beli. Ring kawéntenan sikian titiang jatma kalintang nista. Tur maning tamat titiangé kalintang. Mangdané nénten sangkaning sikian titiang. Ngawinang rered kawibawan purin beliné iriki. Pangiang sen titiang pacang mapamit saking puri. Ih, adi, adi wih. Héi, iwasin. Hah? Ulian cai ngranaang, né. Malaib tas adin gelahé jani kagudiang. Sang Hyang. Wih. Sampun kayun Ida budal praragané. Nénten Cokor I Déwa ngaturin budal. Ten becik ampun. Ngudiang marabi ngajak napi sangaliak. Ngawag-ngawag san ci mamunyi. Makadi puruné titiang matur samatra ring anggan Cokor I Déwa, Ratu. Dresat-sat titiang nanginin Cokor I Déwa sampun malinggih, Ratu. Janten antuk titiang, matan titiang sané ngeton, Cokor I Déwa wau irika ring gedongan, masanding sareng Desti, arin Cokor I Déwa uning aneluh Desti anerang jana, Ratu. Eh, nang da ci ngawag-ngawag mamunyi nah. Yén pradén nak lén, lénan kapenang yadi kal sengguhang ci buka kéto. Sida gelah kal ngugu. Kéwala bas sekalané. Yadi putran Ida Sang Wikuma Utama nyentuh. Apa ada unduk, apa ada prah ia lakar malaksana buka kéto. Kasira keni antuk. Menawi tanggar Ida Naké Lingsir. Duaning marabi mriki napi wastana ka Bojonegara mangda sampun karerehang menyan aris. Punika mawinan pepicil pangangge aris. Eh, tuwek san ci matetebagan. Eh, panggalang keneh cainé nah. Yadi kal tetes gelah. Inggih becikan kénten. Sapunapi beli? Dados mawali beli ngruruh sikian titiang. Wénten parindikan napi ring puri beli? Adi. I Déwa bas ngencoté. Sahasa ngamrés di taman jani. Mirib kadén I Déwa lakar pragat wicarané ulian ambulin. Né kéné, mahawanan ia parekan beli buka kéto. Sangkaning singsal, tawah iwasina. Pangundukan I Déwa pamekasné. I Déwané jani kasinanggeh nglarang panestihan, Di. Sapunapi, Beli? Puniki té titiang kasinengguh nglarang panestihan sapunika, Beli. Di. Beli. Kaselengagan yukti sikian titiang. Risampuné miragi pawecanan, Beli. Inggih. Kasujatiané titiang pacang ngaturang ring anggan Beli. Titiang marabi ngiring anggan Beli mriki ka Puri Bojonegara. Sangkaning manah titiangé rahayu. Majalaran antuk tresna asih titiangé ring anggan beli. Ti. Tan wénten ten kadi sapunika, Beli Agung. Ngidih olas beli kapining Déwa nah. Antasné Déwa gegalangan ngraos kapining beli. Ada mirib pabekel Ida Anaké Lingsir né pundut I Déwa mai. Beli. Ida Anaké Lingsir ajin titiang. Naenin ten Ida mapica napi-napi ring déwék titiang. Sajawaning ajah-ajah sané becik. Mangdané prasida titiang dados jatma. Dados luh luih iriki ring jagat. Adi, parhyangan beli kapining I Déwa. Nyén kadén anaké bebeki marep kapining beli. Lugra, lugra titiang Ratu Déwagung Gedé, Palungguh Cokor Déwa. Dados Palungguh Cokor Déwa rebad sareng Ida Hyang Ari. Wénten napi, Ratu Déwagung? Paman. Titiang. Yén apa kadén ngranayang buka kéné? Basa kala mara sané yadi ajak gelah dini di puri. Mawastu lantasné jani ia kasinanggeh nglarang panestian, Paman. Déwagung. Sira mapunguh atur asapunika ring ajeng Palungguh Cokor Déwa, Ratu. Tonéné ia parekan gelah makadadua. Titiang, titiang Gusti. Dir. Titiang. Déwék parekan ten ngudiang né tidong-tidong ia aturan cai ring linggih Ida Déwagung Gedé. Yén bungut cainé pelih, bungut cainé kruék bena nyenang. Gusti. Nika té wantah amunika kémanten. Yadiastun Cokor Gusti mademang sikian titiang misadia titiang riantukan janten matan titiang sané ngeton, Gusti. Boyaké ipun kéwanten mukiang, Gusti. Titiang taler asapunika, sampun sumeken, sampun matiosan, sampun nyuti rupa dados celuluk nika. Né suba sajan matan cainé ngenut ajak cai dadua. Sampun, sampun, Gusti, sampun. Déwagung. Sira gumanti purun ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Paman. Rasa kéweh ban gelah lakar ngraosang né jani. Cutet pangidian gelah. Pang sing kanti liwat. Pang da kanti mamurang ortona. Kénkén ban lakar minehang né jani, Paman. Déwagung. Rasa-rasa kaselengagan sikian titiang ring tepengan mangkin. Inggih mangkin sapuniki, Gusti. Gusti satmaka anggéna panglingsir iriki. Ajin Ida nénten kantun, sapunapi antuk pikayunin, duaning wénten wicara asapuniki. Beli. Yéning beli kantun sumenia ring sikian titiang, titiang purun pacang nyumpahang angga beli. Mangdané sakaon-kaon jagaté, titiang sané sida nampedang. Adi. Ngudiang beli mani déwané jani, Di? Déwagung, Di Palungguh Cokor Déwa. Pang ten Palungguh Cokor Déwa rebad iriki sareng Ida Hyang Ari. Iring tangkil mrika ka Puri Kanginan, ring Ida I Raka. Duaning Ida I Raka uning matetenu, uning matetenger. Sapasira jatma sané nglarang panestian pangliakan, aneluh anelang jana, gumanti Ida I Raka uning, Ratu Déwagung. Uning Ida nengerin jatma sané nganggén pangiwat. Beneh. Pinih becik mrika tunasang. Akéto pinunas iané. Yén manut kapining kayun I Déwané kénkén? Inggih, Beli Agung. Yéning kamanah taler antuk titiang, mangdané galang manah titiang. Taler kayun beli mangda galang. Ngiring daging, sapunapi pinunas pangabih duéné, Beli? Paman. Titiang Ratu Déwagung. Kema lautang Paman matur. Gelah bakal nyantos Paman di puri. Inggih, yén asapunika malungguh Cokor Déwa banggiang titiang jagi tangkil, Ratu Déwagung. Dar, cai ngajak bener melang, mit Ida Déwagung. Jani déwék lakar tangkil kemu ka Puri Kanginan. Agung. Pekaon saking jagat. Suba sida Paman nglangsukin. Ida Paman jani? Ida jani jagi tangkil. Jagi nenungang angga. Tekéning gelah. Nggih. Apa yén orang gelah, gelah nak belog sing nawang apa? Oh. Meneng kemawon Palungguh Cokor Déwa. Bang Hyang parekan tua, jagi ngingkinang winaya malih. Paman nglaksanayang. Nggih. Nah, yén suba kéto, élah. Utang. Nah, Palungguh Cokor Déwa. Benar, ada gelah. Ampura, Mbok. Sing taan manang oké di déwa kemu ka puri kawan. Kaya namanya jaga di déwa. Begini, begini, ngomong. Kénkén men ban nyamar. Ban belog beliné kliwat. Tapi sing kekenah beban beliné jangan. Kawanan Ida i beli di nunas ini. Nah, yén kéto adi. Utang ka purian, ambilang asep. Dir. Cak dengang liat cainé yén moné ungkem dadi cak maseksek cai mai. Oyongé ban cainé dini. Tuh. Nah, apa lék-lék cai mai carak tuh? Yang takut. Apa jejehang kita? Jangan malih nyentuh. Yén suba ngajak bener, sing nyandang cai lakar jejeh yén tak. Itu ya Gusti yang mriko, Pak. Ngelah, ngelah. Gusti Kerajaan. Durusang, durusang, beli. Nah, itu jejeh, itu jejeh, jani icéna dupa. Dupa pamenyit. Dan yang dia nepukin keluluk nih, yang nyulap. Bah. Apa tuh kesulan, Cek? Apa ya tuh? Ora pikirin dia Sang Hyang Pramakawi. Bener. Nah. Paman. Tegak. Keradag menggeruduk. Hei! Lemah-lemah ya. Itu mesti ngelah kena kayaknya. Kena kayak jejeh, yang iwang. Durusang beli. Paman. Ya. Lautang ngidem, pada jak makejang. Kita mau madan kene. Ngidem. Bener. Kanan tumpung ngidem, aneh, bengkak kok antara. Ngidem. Siap. Otak. Durusang beli. Indayang aksi kawéntenan Ida Hyang Ratu Prabu. Siah. Manik wangi, Nyai. Samatra waké sing madaya. Dong kéné sujati nyet ibané. Banagan san kenah ibané. Bakal masomah kapining waké. Bawanan magenep mendahan pabekel ibané mai. Kadén iba sing ada kal ngwirangang kukudan ibané dini. Yan buka kéné parilaksana ibané. Iba mirip sing nawang. Ada né patut lakar mentokin paukudan ibané. Beli. Dong tan madaya titiang. Kadi rasa titiang madéwék luh, marasa kadaut manah titiang risampune ngeton goban ipun yadi. Dong tekané teka beberek angka kéné, jani di tengah. Yén titiang té dados beli, saéngkén panjak muang jagaté pacang nemu kasengkalan, sangkaning wénten ipun riki ring jagat Bojonegara. Lasian titiang tan madué rabi. Kantun akéh nak ané anggén beli rabi. Kéto gobané, ro. Nah, petekan ibané mai rumasat nantang paukuran bakiné. Kadén iba bancih anaké dini di Bojonegara. Kéné bisan ibané. Mula panjenengan mautamané bakal anggon waké ngarepin paukuran ibané. Keris pusaka Sudamalané. Nah. Bakal anggon waké nempur paukuran ibané. Adi, lautang ka puri Déwa, pang beli ngemit. Terus sambil. Lautang. Unus panjenengan, gelah bakal margi. Lautang. Aduh. Sapunapi, Beli? Paman. Kemudian kéné lacur gelah, Paman. Keris pusaka Sudamalané suba ilang. Titiang panjenengan. Sira gumanti purun mamandung panjenengan dué Ratu Déwagung. Lakar kudiang gelahné jani. Adi. Né jani pang kena bani Déwa. Ical panjenengan Déwané sangkaning letehé suba manjing mai ka puri. Né jani kénkén kayun Déwané. Lautang, beli musuk selah tekéning Déwa. Inggih, yén sapunika banggiang titiang manahin. Lautang. Cicing Nyai Manik Wangi wéh. Ulian iba ngaba leteh mai ka puri. Mawanan melecat pusaka mautama né ada dini di Puri Bojonegara. Mapan buka kéto parilaksanan ibané. Waké tan suka ngiwasin iba nu ada dini. Tandang dosan ibané nah. Paman. Titiang, Ratu. Lautang Paman majalan. Paid oros ajak ia ka tengah alasé. Permaning pangidian gelah. Matiang ia ditu. Jalan. Inggih, Ratu Déwagung. Paman Agung. Tumuda dadi sahasa, Paman. Mayang-mayang ukudan gelah. Apa mirip kapelihan gelah, Paman? Manik Wangi. Mirip Nyai sing marasa kapan ukudané. Kahanané misin puri. Suba ngetun ajak makejang Nyai nglarang panestian, pangliakan luh langkah. Yén né lantas nglarang Nyai dini di guminé. Sinah nistaning nista Nyai dadi manusa. Kénkén tetujoné manusa idup mai kemesa pada salahné. Kadén Ngruh dané madak moksatem jagat itu malarapan panajaran. Yén kéné lantas pelaksanané sing kacintak nista idup kéné mai kemesa pada. Di kuda Nyai beliang pangliakan kinanang ini. Di kuda Nyai beliang pangliakan. Jaya Agung. Yén diamontoné ping telu ping pat waké mabaos. Sing ada waké nglarang panestian. Sing ada waké bisa ngléak. Sakéwala. Nu masih cai nyenguhang ukudan waké né bisa ngléak. Kena ban waké narka. Mirib padané wicara buka kéné. Sangkaning winayan cainé aku. Waké orang nyai ngelah winayané. Nang keneh ngiban nyai. Nincap nyai puri dini jagat di Pucung Negara tan buka waké tawang. Nyai dané nyantulin pajalan waké di dini. Cai Agung. Samatra waké sing madaya. Kapining bikas cainé buka kéné. Dong yén diamontoné sayang Ida I Beli kapin ukudan cainé. Las carya keneh cainé ngaba bikas buka kéné. Yén tlektek-tlektekang waké. Yén diamontoné té ngredep pangangon cainé. Udeng cainé kenyel, kancut cainé mapait. Antos mirib cai ngaba bikasné buka kéné, ah. Bikas cainé tulia bikas sato. Bikas buroné dini di tengah alas. Yén kéné pariundukané, suud san cai dadi kriana patih nah. Dadi ratun buron, dadi ratuning sato cai dini di tengah alasé mara patut. Héh, manik wangi. Inggih. Waké senguh nyai pinaka ratun buron dini di tengah alas. Dong lungesan. Waké ada di tengah alas ngajak ukudan nyai. Sinah dadi ratun buron lakar mesmes bangkén nyai di tengah alas. Inggih. Suba karasa bener pikolih nyen main dicap. Liwat, nggih. Né jemetin wakéné. Sabilang kajang tiur pratak kerupuk dia ngoyong dia. Paman. Mirib dot di lakar nagih paman. Nyai lantas. Nyai, sinah nyai pinaka korban. Jani tanah mukanya. Iya. Paman. Ah. Ah. Jadi aja diberi kecap. Éh, pinjep sinah teka liu satuné, lakar mesmes bangkén nyai di sana. Ratu Dwagung Istri. Iriki pangohang titiang Palungguh Cokor I Déwa sampun asapuniki, Ratu Dwagung Istri. Sapunapiang titiang Palungguh Cokor I Déwa sané mangkin? Bibi. Dwagung Istri. Apa kadén lacur gelah, Bibi? Sabeneh-beneh laksanan gelah. Kanti nenguhané tuara patut ditu di puri, Paman. Ratu Dwagung Istri. Yéning amuniki rakat yukti sungkan kayun Palungguh Cokor I Déwa. Mangda ten iriki ring margi-marginé pacang matetangisan. Ngiring tangkil ring Ida Anaké Lingsir, Ratu Dwagung Istri. Bang yang titiang pacang ngaturang indik Palungguh Cokor I Déwa ring puri, Ratu Dwagung Istri. Bibi. Dija mirib tuna. Yasa kertin gelah, Bibi. Yén dia Lamun néné rasa sakit kayun gelah. Sing prasida gelah mawali buin ka pasraman. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa matur pidayun asapunika. Siosan ring tangkil ring Ida Anaké Lingsir. Ring dija Palungguh Cokor I Déwa pacang malinggih ngiring Ratu Déwagung Istri. Bibi, sedeng melaha pesan. Di sampingan gelah ada jurang dalem. Ratu Déwagung Istri. Dados cutet pisan Palungguh Cokor I Déwa matur pidayun. Suba ditu. Gelah lakar ngentungang anggon. Sampunang. Lautang bibi mawali. Ah, sampunang. Ah, sampunang. Ah, sampunang. Bibi. Dadi gelah mireng suara ngawang-ngawang. Ayo, ayo, kita mati, ulah mati. Nyan mirip nedonin ukudan gelah, Bibi. Iya, yan kita mati, ulah mati. Boten swarga kapanguha. Becikang mirengang Ratu Déwagung Istri. Sampun. Silang ulun wus weruh. Ari maka sungkawan. Sapasira sané ledang nedonin sikian titiang puniki? Yayan kita tan weruh. Urutuané tesirang ulun. Sang Hyang Gangga Gori atrap. Bibi, Ida Betari Gangga nedonin jalan tangkil, Bibi. Tesirang ulun wus weruh. Kita mangguh sungkawa. Kadalih anggelaraken panestian. Kéwala tatanana mangkana. Apan kita duka jati suci nirmala tan patreta. Inggih, Ratu Singgih Betara. Mumpung Paduka Betara ledang nedonin sikian titiang. Napi men puaran titiang kantun maurip iriki ring jagaté? Durusang pancut urip titiang, Ratu Betara. Ayo kita minta pejah. Yayan durumana panumayanti, angemasaken siantaka pramawasa. Wenang kita mangki akhir tiasa, mari wonten ing wana iki. Tesirang ulun, amastu kita, didine matemahan sila, menati batu ya. Agung Istri, dados sasapunika pakarsan Ida Betari ring Palungguh Cokor I Déwa, Ratu. Kéwala yan sampun kita menati batu. Wekasan yayanana manusa kasandung ring batu iki. Ing kana kita numadi manusa muah. Yéka maka jatu karmanta. Maka dalaran didine sumida katemu desila kakanta. Buku etun yang mangkana. Wakian tesirang ilmu. Inggih, Ratu Singgih Betara. Yéning kadi asapunika pakarsan Paduka Betara, titiang gumanti pacang ngiring. Yo, tuah semua. Muka tiang wajib kita menasibat. Dados batu Palungguh Cokor I Déwa sané mangkin. Sapasira pacang ngiring titiang malih, Ratu Agung? Uduh, Bibi. Apa kadén lacur gelah, Bibi? Matemahan batu gelah né jani. Sakéwala. Yadiastun gelah marupa batu, tuh pesan nyén tuna pangubaktin bibi. Tutugang pesan baktin bibiné, Bibi. Bibi, bakta di jalan-jalané gelah nglunda. Olasin pesan. Kisidang gelah, Bibi. Lautang olasin gelah, Bibi. Énggalang, Bibi. Lan jani yén monto ba nepung jelema sing san ada tepuk gelah makukulantang, jani Lan lanturang pajalan, ija ada nak ramé-ramé, Lan kema laku alih. Ao, mai. Ancangang pajalané. Sira. Oh, ija yang ngoyong Pétruk orang ketelabaé to. Silang ada tidak nepuk kang makukul énang-énang. Ampunang mangkin kasuung-suungé jalan ké ramé-ramé né. Ini seseng-sengné pekan-pekan jadi lah. Nggih. Mangkin titiang sapuniki, Engké kena sang saya titiang kén solingé niki. Oh. Titiang mangda muktiang sapunapi muktin solingé niki. Wih, deket ae, boy. Yén sing kepelek nak sing dadi, kudu munyin peges munyiné. Tapi, lunga cara kulu-kulu kok kén pekak, titiang betayang nguluk-nguluk panaké jumah. Ngeling nak orang mémé, i mémé kija. I mémé kija, menap. Nek kemanisan, siap nih gedu kendan. Mangkin terus soling buat nak orang yaji. Oh, ci kena ci kena nyobak. Nyobak malu. Pang sing legenang pekak orang pamekat dia secara munyin dia. Oh, kendan. Jadi coba nih ramé lo ngejalan nih. Nggih, nggih. Ring, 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 ring. Onot, apa tara ada? Ya kéngkén jelema jeg ngoyong. Lar. Eh, Lar, eh, Lar, Lar, Lar. Ruk. Badah, ulian munyin soling ya jeg nyentel poloné nah. Niki wau cocok niki, mara makletet tengah makrisikan kija niki. Aja maju-maju mengketo, Prenci. Tut, meleketet, tet, kéné ngoyong di tiang. Yang sing rasang ci, Bang, ci. Don. Men ci, Duk. Dia tiangnya genit. Engkel nih. Mara memunyi soling itu ngoyong lima di. Dong gua buka sang-sangin gitu. Iki, becik, iki, becik, becik. Sayan soling ini. Nggih. Mumpung bong apa sanjata niki ni. Cara raos ci mara aja dado lan ke peken-peken ni laku. Dong orang apa ben yén nepuk ngana jak paksa. Jak periksa asal ngelawan. Ngelawan ya. Lah, kepriding. Kepriding iki ngiring, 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 ngiring. Sapunapi ya, Ratu? Sing mat makeneh, Ratu. Yén nyén kadénaké bebeki. Pusaka mautama punika. Inggih, sané patut pingitang, raris punika ical, Bagus. Jani tos. Ija bakal serepang gelah, Sing. Wagung, yan kamanah antuk titiang, Duratmakané punika menawi ipun dot mangda madué jinah akéh arati. Nénten nyén raris adola pusakan Cokor Déwa ring pasar-pasaré, sapunapi yang ring pasar mangkin cingak-cingakin, Ratu. Mawinan sampun angkura-kura mausaka, sadurungé keni pusaka dué sampunang matulak budal. Iring. Iring, iring, Ratu. Sajasan muka atur cai. Mapan yan pradé sing prasida mawali pusakan gelah. Kénkén kan padadian Inggih. Gelah. Lan lanturang pajalanan lan. Inggih, ngiring, ngiring, Ratu, ngiring. Duh. Tar. Apa? Ada si Komo, nah. Woi, woi, Duk. Si Komo, Duk, si Komo. Yé, Ratu. Lah. Tawang si Komo, si Komo. Waleh, waleh. Iban ci orang si Komo, no. Sira orang? Cai orang si Komo jeneng ci. Wah, macem-macem. Woi. Édéng ukuné, édéng ukuné, édéng. Kepritin! Kepritin! Ruk. Periksa limané. Mai, periksa jani, mai. Periksa limané. Mai, bareng, bareng, bareng. Periksa. Jangan, Pétruk. Sajan Pétruk polona wé. Apa itu gebeg di kantong, gebeg Ratu. Sajan kéweh aja jelema. Bin kantong kalih to. Sajan. Jemak, jemak. Periksa. Apa periksa, Ci? Iya, malaib poloné. Kakalin, masih malaib, nah. Dolar pecah poloné ditu. Aget, aget poloné dolar, aget. Ilang si Komo. Nak sekat bakat cekak, Cang. Adi cek, sekejap bisa ilang. Aduh. Aduh. Apa, apa sakit? Kenapa, kenapa tuh? Kénkén dong, dompet. Ih, kénkén dompet situ. Riki sira pada nyeluk dompet. Aduh. Mimih. Yé, milu kelangan. Apa? I pentelan. Bah, né jelema corah tepuk dini né. Tangan titiang Dwagung. Ya wau mekletit. Apa yang wanguan itu? Cek mara mekletit to, cek bocah ngilang ketat, cek. Cek sing bisa mekrinsikan. Né aget, sing kapan né kelesang. Sing kapan né kelesang, apa ketahunan? Wong sing kadén nak ngamuk kuyang petong. Banget, pinten saktin anaknya. Tar, kita masih bentir. Gelah marasa kasor di taman muka jani. Sing sida ban gelah maplawanan. Yén apa kadén gegelaran ya né. Nang kenehang. Yén pradéné jani tas bakat lawan. Sinah i déwék bakal sengkala. Dija pacang ngeras raya kanti sané mangkin Ratu Agung yang sapuniki. Yah. Sapunapi? Ngudiang kéweh. Jani paling luung lan malipetan. Mawali, ya? Mawali ka puri, i beli lan aturin. Ayo, Wati. Ida Ratu pawikan mikayunin indik puniki. Ngiring tunas ring Ida Ratu. Matur ring Ida Ratu ring puri kami, ngiring. Benar. Mana kadang mi? Ya. Ci jeg ngelit dadi ditu. Aget lah inget ngepritin ci ya. Kéngkén apa nu keprit cang ngoyong di tengah. Das kalian dah ada Pétruk. Pétruk ci ya. Pétruk dompét maki. Dompété kan dompété. Wah. Né man. Apa sih, wéh? Meke man. Kacau permisi kantong ni bakat. Baik. Dom, awak terus nang. Udah mesti bak putih-putih niki ya. Lengah, senot uban nasi deh. Wah. Ngudiang uban, mara 12 tahun uban. 12 tahun sasur. Dompété mesti pis, to? Hah? Dompété. Kang, ané cenik to ngapa pentelan? Mati pentelan ké? Men yén to sing kemacang pentelané, asing pengino liwat makejang pentelo. Nah, ada saru-saru kéto, Bro. Dompété dompis nih. Ajak ngalih lima jeg dompét, entanang. Dum, dum, dum. Paling sing 12 juta mesti pis. Nah, coba, coba. Dum ajak telu jani 12 juta ada bekel. Dum. Nah. Yén rorasé dum telu. Pat, man. Bisa pada bedik. Man. Kena, Cik. Dum, beliang montor. Nah, saja, Lar. Jani beli motor. Motor. Absek beli motor. Ah, tegak aja telu apa kemu mai dong kenyel. Eh, saja. Sareng tiga dengan. Ah. Kemu motoran, mai motoran. Kan sing kenyel. Sing. Tegakin kemu mai, ulung, cepokan bangko. Bujak lu. Saja, saja to. Ija bisa ulung, asal ulung munyiang to. Ulung kéngkénang memunyi. Wéh, wéh, wéh. Ning udah jaman Jogja, nang baling malu aku udah misi. Aéng beti nyugjag nyén. Adi kéto isiné. Apa sing isi? Adi lulu misi di. Pasti né tugas pembersihan kota lo sini. Ini apa dompét? Sing dadi. Ini udah mulai corak oleh ini. Oh, udah, udah, dompét deh. Dompét lu dong. Nah, nah. Makin? Jani dia ketai, boy. Apa kelung-lung jani ni? Apa ni tuju, apa ni alih, kéto alih. Mai, mai jalan, mai, mai, alih. Gini, gini, gini. Mai. Nasi. Kéngkén situ. Nasi lima. Kéngkén sing lagaé, Bro, Mas. Nah, timbal pendél ban biu berek. Nasi lima. Nasi lima, modél nasi. Nah, yén ngalap nyoh tidur jang matané. Ada dadi orin jelema pengkung nawe. Aduh. Aduh. Eh? Apa lah, lah, lah? Mabeki san ragané nanjung tiang. Nah. Nah, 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 nah. Aku tiang situ. Mabeki san ragané nanjung tiang memunyi batuné. Memunyi batu. Nyén ada nanjung batu sajawaning cai. Apin titiang nanjung batu, ané nanjung sing aduh-aduh. Iya, jori aduh-aduh dia nak liu. Nang melang, melang mendingan, nang melang mendingan. Aduh, sing unduk batu memunyi né. Nang melang mendingan. Beli. Beli Nyoman Petruk. Oh, batu lu tekan munyi. Gua cai kau ke beli Nyoman Petruk. Petruk itu né. Duaning beli né nanjung tiang. Mawastu sakit tiang né jani beli. Né jani tiang idih tulung. Olasin ubadin tiang beli. Woi. Oh, ini ubat, bang ubat, Dok. Hah? Bang ubat. Dong apa ngoncang ubatin batuné? Batu apa coba semén ubatné? Doké, nyekala san koping gelah ningeh, teka ling di batu to munyiné. Nang ci lar, jani lar. Ya. Nang tegaring ci jani nakoning, yén masaut saja uli ditu. Ada. Ah, buktiang malu. Titiang kena kon mangkin. Halo, Batu. Batu. Oh, sing masaut. Coba kau munyi. Tan masaut tu. Kadang nguluk-nguluk nak cerek batu memunyi. Ben mana meh batu ni meli nasi. Cai dolar. Eh? Cai sing dadi pak-pak mai. Yén dia montoné té goban cainé cara céléng. Waduh, ya, Truk. Bisa batuné ngwaduh. Sing tawang céléng isi domba sekilo. Oh, Truk, ba dingeh ci. Nyekala jani batu ba mamunyi to, kakudiang. Kena ban gelah jani né nak tongos mautama né, nyén nawang batu maguna nyén. Jani tunas icang iba, idiang iba pelih. Oh, titiang mrika ngidih pelih. Nah. Kén batuné. Cokor Déwa bebeki. Adi kéto? Ngidih pelih. Mata ngidem. Magulikan batu nas dedela bangket. Di jelema sajan, sing mula gelah andel, ni anggon ci géna suling baja sati. Yén magulik kang gigis gén ja, kal keprit gelah suling ini. Nah, kénten ampun. Gajahé mboten, Truk. Kelesang celanané. Ih. Apa? Celanané kelesang. Udah orang sing lesang celana berani balik. Pangelahan majalan tuh. Jadi jelema bebeki, cang makin batu ngelesang celana. Yén batu kelesang celana méh mabong leran kan. Nah, nah, énggal-énggal demi si kéto, Pren. Énggalang naké beli. Oh, rén énggal-énggal, ci. Nyanang sing beli jejeh. Tiang nak polos, beli. Oh, iya, polos, iya, polos. Kan poak ini tiang. Bohong, bohong, bohong. Boy, megang, yuk, megang, megang, megang. Wah. Megang, yuk, megang. Asal magulikan, brit. Wah, raeng receh, jelema begelah bersedia. Megang. Wah, di mana batu? Di mana, Pran Bisi? Di mana batuné? Adi jit tiangé di mana, di? Nah, ora, ora. Ora titik tuh jani, ora. Niman jitné di mana? Lar. Tiang. Monto di durné apa di mana kéné Pétruk adi dia ditu jitné, Lar. Di dur di mana nunggeng ya belangko kéngénang. Nasa betan jit di dur. Milih nak niman naké. Pas batu né kén jit kén nas meno. Jani kéné, Pétruk. Nggih. Da milih dini ditu bin. Jak pelekur batué, kena ti dija ja niman. Oh, jak pelekur titiang. Ah, jak pelekur sanget. Ah, titiang kang melekut. Asal magulikan, prit. Nah, gelah kang ngeprit, peh, cang receh né. Wah, wah, wah. Prit. Wah, bin, ai téh, ngelengal. Iya, jelas, Gus. Nah, tuh, tuh, betul, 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 betul. Gelut, Mak. Wah, langsung, wah, ngelepak, ngelepak, ngelepak. Wah, segala plena, boleh, boleh, boleh. Alah, wah. Wah. Wéh, dong, wéh, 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 wéh. Truk. Bangun, Truk, bangun. Iwah sing tolé-tolé melat menék batu, Truk. Prit. Wah, ngapain mah keprit? Tolé-tolé batu melat menék malu. Ais. Nah, nah, dia ulah kendor batu di lemo. Nah, nah, marah, marah, marah. Prit. Apa prit? Tonyo ni, tonyo ni. Prit. Ais. Jag-jagin ke batu, jag-jagin. Nah, jadi dadi kemudian beli. Laib dadi beli, pakin ake tiang beli. Ampunang tiang gisianga. Prit. Murah, murah. Kemudian kan ini. Koyong awak itu, koyong awak itu. Ampunang tiang gisianga. Beli. Tunggu udah dadi atisan keneh beliné. Yén dia montone uling makelo tiang. Ngati, ngati beli pang sida teka mai. Né jani disubane beli teka. Tunggu udah dadi las beli ngelid-ngelidin tiang. Mai pakin tiang beli. Awagang tiang sing nyak. Dadi kéto beli. Tiang jatma lacur. Goba jelék. Yén tiang nganten ada ragané apa kadadéné? Wah, sing ngeling. Ragané jegég, tiang bocok. Oh, iya misi dada-dada kéto. Jero Nesi. Dadi do tiang matakon, do maja-maja manglegenang parekan tiang. Nah, tiang matakon jani mapan baneh serasa tepuk tiang. Nyén sujati jeroné? Apa manusa jati? Ong samar, jim, gamang, tonyo ada dini. Nah, yén tuah mula manusa jati, kéngkén makrana bisa dadi batu, dadi jelema. Nang tekareng tutur angkén tiang. Ainggih jero anak lanang. Titiang puniki boya ja tonyo, boya ja jim, taler boya ja gamang. Men dados, Kémaon, titiang wantah manusa jati, jero. Mungguing wastan titiang wantah Diah Manik Wangi. Maka Kaputran Ida Begawan lebur gangsa saking pasraman Megawangi, Jero. Itu benar. Saking pasraman Megawangi. Wangi, putran Praratu, Diah Manik Wangi. Nah, sapunika mangkin I Pétruk ganti adané. Menyen adané? I Nyoman Tegal Wangi adané. Itu, Profesor. Nah, lan lantur mangkin dadi bisa, dadi batu, dadi manusa kéngkén sujatiné né. Jero anak lanang. Mawinan titiang dados batu. Duaning lacuran titiang jero. Duké riin titiang kadalih nglarang panestian. Titiang kabayang-bayang. Tamis-tamis titiang kapademang jero. Oh, kadalih niki kadalih. Bisa ngléak. Bisa ngléak nih. Nggih, nggih, lanturang. Rikala irika, raris suéca Ida Betara nedunin sikian titiang. Nggih. Titiang kapastu kadadosang batu. Tur maning, wénten warah-warah Ida Betara ring déwék titiang. Nggih, punika. Malih pidan ja wénten jatma. Nggih. Sané nanjung sikian titiang. Rikala irika, titiang matemahan dados jatma malih. Oh, kénten. Tur maning, jatmané sané nanjung titiang punika, sandang tunasin titiang prakanti, tunasin titiang pasayuban. Oh. Ini, ini, ini. Ini, ini, nah. Yé. Bangun, bangun, bangun. Bangun, Truk, bangun, bangun, bangun. Bangun, Man, bangun, bangun. Sini jam misi bah kéto, Brana. Ngeléng, ngeléng. Wéh, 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 Truk, wéh, Truk, wéh. Adi ngeléng, adi mata sing suyéh, bungut sing suyéh, adi. Anak iya matané mengalir ke bungut tuh. Jero anak istri. Ampunang tiang ajak kéné ngantén. Dadi kéto, dadi penampin. Tiang anak lacur. Tiang umah sing ngelah. Mémé bapa sing ngelah. Tiang jelema ubuhan. Wéh. Kéto iba to kowe. Yén sing ngelah mémé bapa, ubuh adané sing ja ubuhan orang iba. Ampunang tiang juang, nggih. Nika nyaman tiang juang. Ah, sing dadi kéto, Truk. Sing dadi nujuang anak lén-lén. Yén suba né adané Ida Sang Hyang Widhi Wasa né ngatepang cai, sing dadi tujuang lén-lén, nggih. Rumasatang Ida Betara ané nyangkepang cai, ngajak anak istriné kéto. Awak ngawag cai. Nang adéng-adéng malu beli. Dadi beli pelih, narka kéngkén jatiné keneh tiang. Tiang tusing ja lakar ngajakin beli ngantén. Tiang tusing ja lakar ngajakin beli masomahan, tusing beli. Sakéwala keneh tiangé lakar ngidih pasayuban, ngidih tulung kapining ragan beli, beli. Dong bosen ngidih tulung, ngidih pasayuban. Kén tiang apa orang tiang iban tiangé? Pas wai-wai ajak kemu mai sih cek sina orang anak. Sarana mukuran sih kéto. Nah. Nah, Dok. Yén monto ucap-ucap ya yadi, krasa ben lah. Mapan kéwehné nandang dukita, nah jani kéné ben. Moci sayubang iban ci malu ngajak yadi pragatang paitungan cainé. Gelah jani kang rincik kawinaya, uli kéngkén ben kah kanulungi ya yadi ngajak ya I Dolar. Ah, mapan, jani itung malu ngajak yadi. Ida Dogong isin nemuin pakéweh, kéto artiné. Apa? Mangkin titiang mrika ngajak anak istri. Bener, Mo. Saja to beli. Cara munyin timpal-timpal beli. Tur maning cingak tiang. Goban beliné suba kenyang. Lan masayuban malu sambilang mreraosan ditu beli. Awagang, ampunang tiang ajaka kebet-beté. Dadi tiang sing biasa. Nyanan tiang kemu, ragané ilang, tiang antén buung bangka payu. Beli, beli. Duh, beli jejeh. Mo, mo, duh, makejang canggah ini, mo. Mo, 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 mo. Raosan manten. Mo, jalan, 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 jalan. Mo. Ada kan penyantul pejalan. Nah, iya kena baya kéné adi nyak Yai Pétruk, nemu kok kéné. Nggih. Nah, jani kéné bang iya masayuba malu. Ambilang gelah ngrincing kang winaya, lan malu ci ajak gelah iring. Wah, titiang tan ngiring Palungguh Cokor Déwa. Mengkenah ci, é? Titiang ngalih batu, Setu. Dija ci kang ngalih batu? Wah, driki yang ngalih batu. Kemudian ci ngalih batu. Saget nyak batuné ngomong, yén. Halo, batu, tiang beli, kéto nah. Ngelah dogén bolong ci, é. Nah, udah, artinya. Terus, terus, titiang ngalih batu, nggih. Jadi tu ci ngalih. Nggih, terus, terus. Mana, mana? Ja, ja ada batu né. Minyep yén ada batu, ajak ngomong. Yén sing ada dini, tukad ia unda ngalih batu, kéto. Akon ada lepetan yén ia unda, batu liu makejang das mamunyi né kén juang lantas. Bisa urug bangka, urug batu nas. Nah, alih-alih né malu. Nah. Né ada batu. Halo, batu. Yén batu nyak ngomong, kar beliang bé guling ka Gianyar. Batu. Tiang beli. Aduh! Nyak ngomong batu. Aduh! Mara ngomong batuné ba kelés celanané. Ini liang celana. Batu. Kéngkén, Beli? Nyak ngantén nyak saya. Tiang nyak, Beli. Aduh! Nah, kéngkén mara teka tiang beli jeg misi mangkat mangkut kéto. Né batu sing murni né. Tiang orang beli batu sing murni. Jatiné sing lagaé jumah. Cang ngomong nyak batu di nyai magebles, ha? Eh, Beli. Dadi jeg mabalik keneh beliné. Mara pedalem tiang beli dini padidian jumplang-jumpling cara nak Buddha. To kranané tiang nekain beli. Di samping to tiang demen kén beli, Beli. Oh, lo demen kén beli? Oh. Apané kademenin? Iya. Ya namoné bagus beliné. Wah. Meli bulu bedasar bagus, nanang dini bagus jumah. Dugas purnama né. Beli, Beli. Buina kulit beliné putih sajan, Beli. Kulit beliné putih? Ah. Beli nak pasak né. Pasak apa, Beli? Pasak mamoran. Yan ba pasak mamoran dija jang putih. Beli. Engkén tu. Engkén. Beli sing demen tekén tiang. Tiang sing demen. Saja beli demen. Amen lo demen, beli demen. Iya. Tiang demen sajan kén beli. Yén saja beli demen kén tiang, dong udiang kéto beli ngelén nulas mamunyi ngajak tiang. Men jani kéngkén? Jani keneh tiangé, yén beli demen kén tiang, nyak ngajak tiang melali. Melali? Oh. Dija melali? Dija ja keneh beliné ngajak, tiang nyak. Nah, ayo melali ya, berangkat. Ayo, ayo. Macem-macem. Ah. Ngajakin melali limoné cuma kekila dina. Hei, lubang, wéh. Wah. Ang long né kenyir-kenyir. Ya apa aja kena ngorang, kanggo. Yang penting cang hidup. Ang luung né sebeng né, wéh. Mana kan? Hei, mara cang sledar-sledar, mara cang kenyem-kenyem, kadén ci cang demen. Yén poné jeneng ci cara lubak tapis, ha? Oh, sing demen, Nyai. Nyai mara jegég, kadén cang sing dot. Eh, pelih ngomong. Ang dong né bungut né diketoné. Nyai sing demen, cang sing demen masih. Cang sing kuangan loh laukot. Hah, nang bang caplok aja. Bos banget caplok, Jon, itu. Hei. Apa dia? Cang sing liu matakon kén ci nah. Ci kén ada dini. Cang ngejang batu ditu ilang, jaban ci batun ci. Oh, ngejang batu ilang. Hah? Dugas ngejang batuné nyamar kén saya. Hah? Kaplok kan sih, hah? Bakat pacang nyamar kén jelema. Betul, kan? Benar nggak sih? Cang sing ngomong liu. Sing kodang ban cang ngomong jaji nawang. Dija jang ci batu jak kala sing beneh ban ci ngorang. Cang sing nepukin batu. Sing nepukin batu, misi sing ngaku, Bro. Dong ada batu mémé kaguliang, paras batik ada. Da cang orin paras batik, cang nakonang batu. Saja batu lagi di mana? Ya bisa kaplok-kaplok namun. Yén né bakal dong kurenan jeg pulas sing bangun. Né batu né, doh, noh, doh batu. Batu Dwagung Istri. Duh, bibi ngudiang dadi bibi kéto, dadi sing kéto-kéto bibi. Betul kéto nyaman dia, nyaman dia lagi gelem-geleman. Wah. Igis kéto nyreneng. Terus lemu sing muani no. Ratu Dwagung Istri. Men kénkén, Bibi? Milehan titiang ngrerahin Palungguh Cokor I Déwa. Kantos titiang majogjag sareng lubak nika kamanang titiang ipun sané ngampilang. Sané mangkin sampun mawali Palungguh Cokor I Déwa makadi dumun. Samaliha kairing benak aéng punika. Pang luungné dikéton kadén mabagus gobané. Sapasira punika? Bibi. Naké muani né ngiring gelah to. Sing ja ada lén. Mula tuah somah gelah, Bibi. Hah? Somah gelah? Bener. Aduh. Bibi. Yé, yé, nak gelem-geleman to kéto anga. Aéng kenal lem aku mara aku eno somah, wé. Suluin malu goboné. Emplekan, wé. Cang lubah. Gobon cara emplekan kawang kata kangon somah, dan agé nak jegég. Cai emplekan cang lubak orang. Ya galak kok kéné nah. Ni méméné teko né. Ya cara pengino ilang bono panak né. Ratu Dwagung Istri. Dados nénten kemana antuk titiang. Yaning amuniki ayun Palungguh Cokor I Déwa, dados ngayunang nak aéng sapunika. Nyalit manah titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa, sapunapi indiké puniki? Bibi. Bibi sing inget. Kénkén kawité dugasé malu, Bibi. Inggih sapunapi, Ratu Dwagung Istri? Mawinan gelah sida kacunduk ngajak ragan bibiné. Sangkané anaké muani to suba olas nanjung ukudan gelah, Bibi. Anaké muani nika sané nanjung Palungguh Cokor I Déwa mawinan mawali sapuniki malih. Tur maning, nang inget-ingetang. Kénkén pawarah-warah Ida Betara. Buin pidan ja ada anak nanjung. Tur maning gelah sida dadi jatma. Naké muani to suba sandang idin gelah tulungan. Ditu gelah nglantingang iba, Bibi. Ratu Dwagung Istri. Dados wau titiang inget ring pawarah-warah Ida Betari. Dong sampun ja titiang bakat ngiyegin ipun tur maning titiang ngwada. Sampun lintangan yukti titiang ring ipun. Punapiang titiang sané mangkin, Ratu Dwagung Istri? Sangkan, gelah kadén suba melit ngorahin ukudan bibiné. Sekonéné malaksana, pineh-pinehin malu. Da ulah bejat. Kéné lantas panadiné. Ratu Dwagung Istri. Da bibi sebet. Sapunapiang titiang sané mangkin? Né jani ada galah bibiné lakar ngidih pelih. Tekénin Beli Nyoman Pétruk. Pang da ia salah tampi, ngalang ngidih pelih. Beli Nyoman Pétruk wastanipun. Oh, Bibi. Bang yang titiang pacang ngidih pelih. Beli, Beli Nyoman. Ais. Beli Nyoman Pétruk. Ais. Dumas mais truk bang ngidih pelihé. Beli. Dadi jeg keras sajan beli kén tiang. Tiang sing nyalang masi beli tero gedeg kén tiang. Pas monto munyin tiangé tunian nyacadin aké buka beli. Da ta sangetang nah beli nah. Tiang bo marasa kén iban tiangé pelih. Tekan tiangé mai. Tiang ngidih pelih kén beli. Apa? Tiang ngidih pelih beli. Ngidih pelih. Dong ngidih pelih to kénkén pang sing munyi gén ngidih pelih. Munyiné gén ngidih pelih kenehé nu brangti to sing demenin beli tawang. Beli. Beli mirip nu sangsaya kén keneh tiangé. Tiang kénkén munyin tiang pesu kén beli. Keneh tiang nak mula kéto nyén kén beli jani beli. Da ja gedeg nah beli nah. Tiang ngidih pelih kén beli nah beli nah. Ngidih pelih keras apa gigis? Beli, yén dadi depan tiang. Pang keras tiang ngidih pelih kén beli. Pang kerasan pelih tiang seragan beliné. Sajan. Sajan, Beli. Pang telah. Pang telah, Beli, ya. Pang sing masisa. Oh. Terus. Ngudiang kéto amah cunguhé. Ngudiang amah cunguhé. Kadénang saja kalem. Oh, kéto yén nak luh ngidih pelih dong kéto cunguhné amah. Oh, pang telah, pang sing ada pelih. Eh, Beli. Yapin Beli ngosok pipin tiang mara tiang sing kéngkén. Kan sing ngedeg. Yang penting tiang sing ngelah pelih kén Beli. Oh, demen ya. Mara odor, demen ya. Demen. Eh, nyén adané basang gedé to, Beli? Beli lah nyamané. Nyaman Beliné to. Oh. Nyén adané? Maman Puso. Apa madan kéto? Solar. Di solar adané. Eng, pipis luar negeri. Duh, kéngkén nak idah-idah lakon adané né. Dolar. Oh, Beli Dolar. Oh. Aduh. Beli Dolar. Kéngkén? Beli gedeg kén tiang. Pak Beli sing bisa gedeg sing. Ya nak luh ngeto sing bisa gedeg. Oh, né. Mana kén? Bagus. Kang ida pelih. Oh. Pelih keras apa dua gigis? Aduh. Nonton tiang kéto ah, menyan ben nodor Beli tiang. Eh, Beli. Kéngkén? Tiang bo merasa keniban tiang pelih. Dah jeda sanget anak Beli nah. Man jani kéngkén? Jani kéné jo. Man Ida Dwagung Istri bo kéné jak Beli Pétruk. Tiang ija ban tiang iban tiang. Pang nu ja tiang nini. Man? Juang ja tiang Beli nah. Nah, nah. Ada saingan nang kutus. Jak tanyang besik cangé. Cang cuma sugih sané. Buka kutus ya, buka kutus kajuang. Apa kebang? Apa kebang jak kepil-pilang ini kok ngamah aku sing kok. Bedak ditu. Halo. Urian macam-macam bang cang upara cang kejang. Hei. Apa to kadén Beli pil-pilang pinang? Eh, Beli, ada nak bagus ben teka nyén to. Oh, to nak panak ko binyak to. Tadi ada nak bagus, teka nyén to, Beli. Panak ko binyak to. Wéh, nang to ngawang-ngawang memunyi. Dolar. Panak babinyak menjatene nyén to, Beli. Dwagung Gedé. Dwagung Gedé. Ah, sesuunan Beli né. Gusten Beli né. Ah. Aduh, tadi jak ngawag gitu. Eh, lari. Udah ngawag-ngawag, Ci. To nyén ajak ci to? Tiang? Nyén ajak ci to? Yé, sapen nyén adan luhé. Yé. Nyanan kurenan sing nawang adanan, Nas. Maro. Ngedipok sepak bola adanan sing nawang, Nas. Coba besatan. Konden pegat munyi becaplok. Men nyén adané? Adan tiang. Au. Luh Cablak. Luh Cablak. Oh. Wah, luung to. Luung Luh Cablak. Oh. Cai maganti adan ciné. Nyén? To Luh Cablak. Oh. Bené cang bo maganti Nyoman Tegalwangi, cai madan I Gedé Banyuwangi. Ané masilih yang keci. Oh, dadiné lo panyeroan ya yadi. Titiang wantah panyeroan Ida Dwagung Istri, Ratu Dwagung. Napa jangkep? Kelawan. Tiang sampun jangkep sareng parekan drué Beli Dolar. Titiang bo positif niki kar kawin. Oh, kang anden, cai. Nggih. Nah. Kar ngalih surat perkawinan di Klian Subak. Wéh, udah ke Klian Subak, ngalih surat perkawinan. Kamu mriko ke camat. Jelema saja. Anak kandung kita undang-undang mangkin, kalau kawin harus cari surat perkawinan. Akte perkawinan ada itu. Apa itu? Akte perkawinan. Akte perkawinan. Ngaé panak nang 13. Jelema sajan. Ngaé panak nang 13, apa kebang panak ngaé panak pang liu? Dok. Jani buka nemu gelah ngaé keneh gelahné jani. Inggih. Lah apa man mabligbaga nglawan ya Yadi Manikwangi. Ada né jani Dolar jangkep nglawan keneh ya nglawan panyeroan ya Yadi I Luh Cabrek. Jani lan mapaitungan. Ngelah gelah eka daya rasa kangen olih ya Yadi. Somahné padidi praratu apa kéto? Dalih bisa ngliak. Jani dot lah, dot lah pang nawang kakéngkén rasa goban praratuné ditu di Bojonegara. Jani lan ngeka daya. Oh, mangkin karya winaya. Winaya lan gaé jani, I Adi pang singid, buka gelah ngetut lampah Ida I Aji pang singid masih, jani I Dolar jangkep nglawan panyeroané. I Cablak. Jani I Adi kalau ngelong ka prabon orin gelah jani rasa masomah kén ukud dan cai. Oh, makurenan ring titiang. Beneh. Oh, puniki winaya sapunika. Oh, gelaman masih matimbang kén adi. Sebeneh kéto adi. Inggih Beli Agung. Mungguing pasuécan beli ring sikian titiang, sungsung suun titiang. Beli pacang nulungin sikian titiang. Inggih. Sapunapi ja antuk beli titiang wantah ngiringang. Mangda prasida nyalanang sapunapi jengah hérang manah titiang beli. Duaning titiang kedalih sané nénten patut. Yadiastun jelék titiang ngiring Beli Nyoman Pétruk, titiang misadia beli. Yén ba kéto las Déwa, kéwala pangidih beli. Da san yén Déwa ngelah kena sing luung, rumasat jani Déwa masomah. Pang nyak singid pajalané kema, lan jani dadabang. Cai kal gaénang gelah puri jani dini di tengah alas, cai kal adegang gelah raja. Oh, titiang dadi raja. Beneh. Diki tengah alasé. Beneh. Dong bos ja raja nemplégan. Yé. Nah, sajang Beli Pétruk itu. Ringang bawa sida, tong diang beli tulang. Da ci sangsaya apa mawinan gelah las carya ka kéto. Mapan rasa andel gelah kén pican I Pekak marupa Kiai Bajra Sakti, lan dini nunas malu. Dumadak-dumadik sakecap ada puri. Saru benengé ka daya lantas. Titiang dados raja. Cai dadi raja. I Dolar. Dadi pepatih ngabih linggih cainé. Ngabih. Wah. Raja kan dah. Beneh. Ada patih ndas mabonglérang kéné. Yé. Patut payah sing bobok ing banyak agung wibawan cai. Nak dadi payah sing tawang beli. Ngomong patih sing bisa. Lengeh sajan beli, yén ngomong to dadi plajahin, yén suba beli ngiringang bawa sida. Nggih. Kéngkén katbat beliné. Iring, iring, iring. Ya, betul, iring, Truk. Lan nunas ica tunggalang idep aja. Nunas ica, Domon. Inggih, inggih, inggih. Napa mekas adi melang jani nunas ica ajak I Pétruk malu lan. Pang singid daya. Iring, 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 iring. Ngiring sareng-sareng. Lan, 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 dadapan, lan. Jalan. Iring, iring, iring. Paman. Titiang Ratu Déwagung. Di pelengan jani rasa sing sida nyén ban gelah ngepang. Buat kayun gelahé. Mat rasa gelah maseseloh kemu mai. Sawatara ada suba 3 bulan. Ngalih-ngalihin pajenengan gelahé Kiai Bajra Sakti. Kayang jani koné ada maorta dija mirib ada ngaba Kiai Bajra Sakti. Lugra, lugra, tiang Ratu Déwagung. Piragi titiang gatra, Ratu. Ri sedek titiang nyelohin panjak-panjak drué, mrika ka panipi siring. Kocap wénten Sang Nata Ratu saking jagat Suniantara. Tur maning sregep saha sanjata, Kiai Bajra Sakti, Ratu Déwagung. Kéngkén, Paman? Sang Nata Ratu uli Suniantara ané nglarang Kiai Bajra Sakti. Inggih, Ratu Déwagung, madaging sakadi pawecana. Nah, Paman. Yén saja buka kéto cara atur Pamané, ada Sang Nata Ratu uli di Suniantara né nglarang, sinah nénénang duén gelahé. Yén sing kéto, dija ya bakal maan, dija ya ngalih. Rasa-rasa dalebihan kén 11 ngaturang pejati di Kahyangan Tiga, kondén karuan ya bakal nglarang Kiai Bajra Sakti. Mangkin asapunapi antuk Ratu Déwagung? Nah, né jani. Mangdané prasida malinggih pajenengan drué iriki ring jagat Bojonegara, Ratu Déwagung. Né jani lan gelah kalawan Paman ngéka winaya pang sida mawali Kiai Bajra Sakti mai ka Puri Kanginan. Apan, bin 11 lemeng jani gelah bakal ngawéntenang karya padaksinan. Ngundang sakaluaring praratu makejang, pang sida jangkep napak dini di palinggih. Yén suba pada napak dini di palinggih, pamekas ané nglarang Kiai Bajra Sakti ada paica utama ané patut sandang baang gelah. Napi nika, Ratu Déwagung? Paman, lan pada ricika winayané dini di puri. Pamekas, yadi baang eka dayané. Oh, malih kingkinang winayané ka ring puri. Beneh. Iring, iring, Ratu Déwagung. Jalan. kedék sing bisa. Kéné dadi patih kedék sing bisa. Nah, pelajahin uling jani. Ya, né? Beli, tan dados, tan dengang sapunika becikan semitan beliné. Mamitang lugra Datuk Malinggih. Wéh, Lari, apa petang ci misi Datuk Malinggih to? Men di dibi-dibiné wénten nak tua jenengné. Ada nak bajang jegég. Sing dadi ngomong kéto, Datuk Maringgih adané to. Datuk Maringgih. Yén gusin ci sing dadi melah-melah beneng atur né. Matur, Di. Mam. Kedék polon ci. Pang liu kedékné. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang pangabih Palungguh Cokor Déwa. Durus, durus. Mawacana titiang manuning, napi daging kayun Palungguh Cokor Déwa. Oh. Aduh, yén monto abah ya I Dolar ngabih linggih ci dadi pepatih, ba misi monto, nah ya ba matur. Cai pinaka raja jani ba matur patih, nang tegaring ngraos ci jani. Yé, Bibi, apa to Bibi kletak-kletakin Bibi? Ratu Agung Istri, Ida Indaka bungutné ngang. Wah! Wéh! Dadi sing Bibi ngorang. Sing dadi ngorang bungut ngang. Yén jit ngéng dadi. Sampunang ngang bunguté to. Wéh, milu cai kéto. Inget, inget kén I Pétruk ya, kéngénang. Oh, inget kéto, rasang ya raja utama ya. Nah, Dok. Jani cai ngraos kén patih naké. Wah. Oh, bawak iba ngaba kancut kéngkén ya koné. Duaning pangabih beliné sampun mapaungu atur ring angan beli. Né mangkin inayah beli mawacana beli. Paman. Oh iya, kalau orang aja nih. Paman. Iya. Paman. Yé, Ratu jeg terus kéto. Dados asapunika beli mawacana paman, paman terus, napi sané pacang baosang? Nika naké nikayang. Men apa orang beli? Wéh, ci ja lengeh kaé banji to kowe. Paman, kéto malu, apa tas sekali isin keneh ci? To orang kén pepatih jeg paman, paman pragat ben kok kéto. Oh, kénten. Ah, apa isin keneh jeg to tegaring orang. Nggih, nggih, nggih. Paman, pangabih gelah dadi pepatih. Gelah nganten. Yadi kurenan gelah, gelah somahné. Paman suba nawang. Ampun. Wih, apa tawang ci to? Kénten ampun. Nah, yén paman suba nawang, adi mai pulas. Wéh. Ajané polon, wéh. Kéweh lah nguruk cai. To, to, to. Sing karuan apa jeg pules saget. Sing dadi beneh kéto, sedeng tapak bau dana makejang. Bebaosang malu naké, binjep beba nyarik bebaos ci, kena ci pules bulan-bulanang ya ditu. Puputang dumun bebaosane, malih jebos sampun puput, wau makolam ngiring Ida Yari. Sayuwakti alon-alon dumun malih bos-bos, sinah wenten galah becik. Mitang lugra titiang ring Palungguh Cokor Dewa. Santukan Palungguh Cokor dados raja wau-wau. Titiang matur anggan Palungguh Cokor mangda becik, mangda rumia. Sareng panjak sami ping kalih rarin Palungguh Cokor Dewa. Sane enceng ranang rumia. Wenten rumia pen gendingan wenten. Ulen munyin gong wenten. Nika mangke sanang kapikayunin. Saja, Truk. Gelah masih ada nyet cara I Dolar, melang iba jani dini patongos utama kal ngae winaya, jani adungang iba ajak I Adi, panjak rasa raket pang sing ada nawang ci, sangkane ngae daya, pang nyak ngenah cara saja ci masomah nglawan I Adi. Oh, pang tan cara titiang ngajak kurenan kuluk-kulukan. Nah, to ba keto ba. Pang cara kurenan seken. Ah, beneh ba. I Adi pang keto masih nampi, pang sing ada rasa joh nang bedik, keto ba Di. Inggih Beli Agung, kadi baos titiange kadi wau. Yadiastun masih titiang padem, yening sampun titiang nyalanin margi sane itenin beli, titiang misadia beli. Adi, Dewa pang nawang, Dewa ngajak beli makurenan, apang cara seken kone. Ah, yen amen keto, mi ajaka cobakin pulese mai. Bin, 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 kema lakone, bin. Porin marumia-rumia, malu maseneng-seneng, pules to kan, kan. Pang seken nganten. Sing dadi, adi ajak ci pules, rasa kata. Leneng ke pules, gae nake. Nah, adi, aduh, oh, penunas, pengabih, gelahe. Banyak penoi dewa rumia, dalan jani meliang-liang. Beli sing lah apa, beli raja, oh, selem, i dewa putih gading. Bin pidan ngelah panak belang bungkem. Ampunang ica longonge ngenah. Yang raos ngepang bungute nake, bungute ne. Cangkeme. Jangan ngacoh polon si, bungut. Cangkeme. Nah, adi ingwang panglegang keneh beline lakar mabebaang keni dewa. Napi sane pacang picayang beli ring dewek titiang? Titiang gumanti pacang nemu beline, Durasa. Nah, jani ada sekeran pamunyin beline, yatu beli sing lah arta brana, yan suba ulian reng munyi, nak ada masih bisa ngliangin keneh, gitu. Aduh, Nyai. Dengarkanlah cintaku tulus dan suci demi Nyai. Oh, yen gitu saru, Bo. Lah, lanturang, lanturang. Ya, mundur, Bo, nyidang ci jak saru san, Bo, nyo. Tut. Tulut. Ye, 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 ye. Tulilulit. Ye. Tulilulit. Tut. Lar, wé, Lar. Ya. Ngudiang-ngudiang ci kletut-kletut kéto, Bran. Wah, soléng Sunda ada. Jelema. Cara munyi cicing camplek motor. Nén malu paman, yan ba gelah sut magendingan, mara imuin soléngé. Soléng makletat, makletut. Ku buka celana dalam. Wéh, wéh. Dados madaging kénten, Beli. Yén né anggon gelah ngemplang, dasi kéngkén, nah. Pang kéngkén niki misi magending buka celana dalam, Bran, to. Makéngkén to? Ku buka celana dalam, kéto, Ci. Oh, beli to? Beli, sing dadi ngomong keta awak raja to. Iya, aja pelih ya. Jelema. Inget-inget malu. Nggih. Pelih, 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 pelih. Mana benar? Ku jual baju celana. Nah, to mana ya? Itu semua demi Nyai. Aku rela jadi kuli demi Nyai, Nyai. Walaupun Madonna cantik, pakai Monroe juga cantik. Tetapi bagiku lebih cantik Nyai, Nyai. Dejena hahaha keto berem-belum. Sengal-sengal raja, eh. Oh, keto. Paman, makang yéh. Duh, golongan raja, eh. Mamitang lugra, Dwagung. Eh, kéngkén to. Kéngkén to jak makesiab beneh lah. Lunga Cokor Déwa makarya puri riki ring tengahing wana. Wau wénten panjak tangkil ngajeng Lunga Cokor Déwa titiang mataken. Eh? Napi wénten napi? Wah, ajan, Bro. Punapi? Yén sing iya ngenten ning gelang sap gelah. Ni berasa suba tuduh Widi, usahang gelah bakal nulung. Larung Medmi. Ini Larung Medmi kena kada mati dulu lengap. Ini lengap ini. Né tamiu uli dija ya cara dangap-dangap? Nawegang, nawegang tiang ring jeroné sané maraga cacingan. Nyén cacingan? Bener sing nawang. Sira? Rajané. Yé. Mak no. Campah-campah ci. Titiang nunas iwang, Ratu Déwagung ten keni antuk titiang linggih Cokor Déwa. Ah, puniki sané nyarengin putra niki. Ida Yana. Ané kénan? Puniki akuda wénten putra. Yé, paman tan eruh. To sing ja pianak gelah, rabin gelah ya. Rabi. Beneh. Mémé. Inggih. Mara bocok gelah kadéna. Do rabin gelah kadéna panak. Ratu Déwagung Gedé jantos jebos, titiang pacang ngerahang Cokor Déwa. Oh, beneh né nyanggra gelah. Sautang. Tiang ngejang kursi sing. Né mangkin ngiring mlinggih, ngiring. Duaning titiang sampun kenyel pisan majujuk. Lautang, lautang. Inggih. Oh. Napi malih antosang, Beli? Adéng-adéng malu. Alon-alon napi malih? Cingak. Kursiné blolotan. Oh, kénten. Bener. Kayun Beli napi? Beli lakar mesihin malu. Lautang melinggih. Ngiring sareng-sareng melinggih. Nggih, raris, raris, raris. Mara né lanang apik nyau. Ai, aduh. Sapunapi, Beli? Sakit nggih, Beli? Menep, menep, menep malu. Peteng-petengan matan rajané. Tek, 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 tegangan, Beli. Nyén ngisidang kursiné? Sané wau punika parek-parekané. Parekané. Mirib kéngkén, I Déwa sing demen masanding ngajak beli pang karo anak. Dados sapunika, Beli. Yén tiang puniki né tresnan titiang ring angan Beli. Ring dija minab kirang? Titiang, titiang ningsih. Jakti parekané ningsihang. Kantun mresihang. Durung titiang aturin malinggih. Adi sing nyambat. Makeledan bener. Makeledan jet beliné bin 2 senti. Yén kénten, ngiring wawanin malinggih. Inggih, larisang, larisang malinggih. Inggih, titiang mapamit dumun. Ngaturin napi wastana mangda wénten ngaturang wékang. Ah, nawang, nawang, Gusti. Gusti, nawangang. Dados rambut ngenang betén. Sangkala betén jang nasi kebus. Ratu, Dwagung Gedé, Dwagung Gedé. Becikang malinggih, sénter ngenah. Lah, bomo celana. Ratu, Dwagung. Titiang lungsur pamit ayak keprantenan. Lautang. Masak napasé tanyong, ha? Jelema sing wiwasan. Tengah tanjung. Sapasira rauh, Beli? Beli, ampura. Menawi sampun sué Beli nyantos titiang mriki, Beli. Aéng Beli mara. Titiang kantun ring Pamrajan Agung, karyané makuén. Oh, sing kéngkén. Mumpung Beli lédang ngrauhin titiang mriki, mangkin ngiring ngrayunan. Apa to? Ajangan. Nasi. Inggih. Ida, Dik. Alon-alon dumun, Beli. Adi. Ya. Nang mai malu, Di. Da nyén I Déwa salah tampi, nah. Dados sapunika. I Déwa pang nawang. Sakonnéné makunangan mai. Makelawan belin moké nak suba usan marayunan ditu di puri. Da ja I Déwa répot, mawaliang kaprantenan, Di. Ada, ada. Da, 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 lipatanga, Adi. Beli, beli kadén sampun usan marayunan, sampunang malih marayunan. Lén bena di puri Suniantara. Né yan sing bena idin, I Adi jelék tawang. Cara punyanyo bena marasa kan nganyasin déwék sing luung. Yadiastun mbok sareng beli sampun marayunan ring puri. Nénten titiang. Oh, aja kéto. Kan dija men genah semetonan. Banyak luung men semeton. Kéwanten kalian, kéwanten wénten katur ring puri. Aing sing kéto sing. Misi besiap. Aing jon boné. Wajikin tangané dumun. Aduh, aduh. Tuh, sampun napi, Beli? Sing nonton nak patah ora tangan kéngkén. Patah sing lagaé nak ujang kena, jang beten-beten. Orang nasi kebut. Aku udah tangan kéngkén nasi. Jelema merak. Angkir ngiring-ngiring rayunan. Dong bo liman beliné sedoh. To kadéna siap. Hoi, eng jon sambel, eh. Sampunang, Beli, sampunang. Siap. Beli layah basangé. Nyanan slegenti naké dopang beli ngajeng, suud beli mara I Déwa tawang. Yéné lipetang pasil. Goyang. Boné bé siap né. Goyang joné. Sampunang. Pepatih calep. Mara beli lakar ngajeng Gusti Patih. Sing dadi kéto, Paman. Depang gelah ngajeng malu. Lepak meklepek. Sampunang, Beli. Ngoyong bé siapé, Jon. Hah. Kanti timpal, kanti panyirahan beling lagi, lagi, kan. Oh, beling, beling. Upeneng, upeneng, beling, beling. Bempok, Adi, upenen bempok. Bokang, bokang, mendek. Sampunang sapunika. Sing ja kéngkén, kena tresna masemeton depang upenen. Tegugun, Adi. Aget sing sambelé nempel. Paman do keplak, makeblek. Wah. Pabalih malu pang sing keplak, makeblek. Ong. Toyon, toyon. Toyoné rayonang beli. Toyon, nah, aduh, nenek. Ngajang apa baosan? Kelan nang, Mas. Menang, nah. Ora pernah coba. Iki toyo aja. Iki. Beli, sapunapi, Beli? Aduh, Beli, eling, sapunapi, eling, sapunapi, Beli. Sapunapi. Duh, Paman. Tolong, aduh, Beli, Beli. Beli. Wéh, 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 wéh. Mula kéné, mula kéné, bikas ngundang, ha? Mula kéné, mula kéné. Para bang amah kali. Hah? Mula kéné. Undang aja kami tukang cukup, ha? Hah? Mula kéné undang. Undang kan ini cukup, Bang. Siap, Cing. Yén makejang kena cecek bangko makejang, ha? Kalah malu. Jauh menang, ha? Bunyi. Yén saja wanén cai pesuang jani kawisésan cai né, kénkén kena cai né. Wéh, aéng ja cai. Sampunang Beli, ajerih pisan manah titiang. Ngoyong I Déwa. Sampun. Da takut I Déwa beli kalah mati kakebin bangkén beliné. Beli Agung tulungin titiang, Beli. Di, sing nyanang adi sangsaya. Isin ragan Déwa malu. Wéh, do, wéh, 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 wéh. Lakang iba gés masiat. Di gumin anak né masiat deketai boy. Ngéngkén? Ngéngkén, iwasing kelana ngenah not. Kelanané ngenah sepanan melitang saput. Udiang-udiang sini. Oyong, oyong. Aéng pesan aba-aban cainé. Malapis ping kutus. Né maka ciri lema jejeh bangkuh mai. Nak kéngkén cai? Pakejang gagas ci awak. Yén misi kéto peran cai. Genit pakrunyuk limané. Ben sing maan masiaté. Sing ja ulian kéto, ulian kerék. Jelema sajan san cai sing nawang masan genting ni. Genit, kerék, gas-gasin amat demen né. Né rumasat musuh sing undang teka lakar ngajak majaguran pang taé né. Makelusan. Nén, nén, malu, nén, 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 nén. Gelah sing mapisalah kén cai, gedeg basang ci kaliwat, brangtin ci kaliwat, mapan somah ci sida ada nglegenang. Ditambangan jani, da ci sangsaya, lema né ada di arep ci sing cai ngladum ané, ni ada ni gelah patut gelah jani ngedum né. Oyong iban ci, adin ci melang nyaga. Déwa melang nyan masinutan, mengkeb. Do di galang-galangé mengkeb. Nyanan teka raja bojo uli negara. Nyanan plikesanga I Déwa nyanan. Beli yatna yatna, yatna mangga beli. Ya, bener sumanang saya. Melang mengkeb ditu nah di beté laku. Lautang. Paman. Tiang. Né maka ciri jelema buung bangka payu idup ngacuh pamunyin iané kangin kauh bojog negara orang. Sampun punyah jatmané puniki, Ratu Dwagung. Punyah. Waké punyah. Cai jelema cai punyah. Nyambatang punyah. Bener. Déwék cainé paling. Nggih. Kang éngkén nyet cainé. Gung. Mangkin sampun cihna ya. Masuriak panyaké. Masuriak panyaké nyuriakin cai. Nah. Nah, diampe cai suriak kéngkén kena ciné. Pang taén. Waké sing banga mula lakar masiat nglawan cai. Né ané ngarepin ada anak cerik nu pabané nu belék. Apa? Yén waké nglawan cai, nah, kéngkén. Pang tawang cai. Nah, waké kalah. Yé. Bagong, indayang aksi meseh duéné. Wénten jatma wong raré mriki ngejotang bangké ring anggan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Wéh, cai jelema raré mai teka ka jagat Bojonegara. Yén kapineh ban waké, sinah cai suba kaparianel tekéning déwék. Suba bek mirib awak cai misi peplajahan teked ka paban cainé. Awinan cai mai teka malalung. Prabu Bojonegara. Yadiastun waké cerik teka mai macelep ka Puri Bojonegara. Waké sing jumbuh, waké sing sombong aba iba, waké teka mai tuah pepatutan, mapan ada undangan cai kema ka Suniantara, pang sida waké nyaksiang karyan cai dini. Kala nyungkalik pelaksanaan cainé, sing kesatria pelaksanaan cai. Cetik kanggon cai nglebang dini pang sida waké mati. Nah, yén mula cai kesatria ngaba idep, mumpung waké ada di arep cainé. Kéngkén nyet cainé. Yadiastun wak cerik, sing kal makirig, sing kal malaib ngarepin ukudan cainé. Hei, liwat san mirib cai mesuang munyi. Soalé kéné, setondén cai bangka, setondén mabrarakan getih ci dadi cecaron dini, waké dot nawang. Dija cai maan soling. Matur cai. Yén sing beneh ban cai ngundukang, muék bungut cainé nyenang. Wah, aéng delikan matan ci. Alah nelik jelema cerik. Waké kadén ci malaib ulian delikan matan ci. Prabu Bojonegara. Yén mula dot kal nawang soling né ada di liman waké, melang méméngan koping ciné. Né sing ada lén tuah leluhur waké né ngelahang. Waké pinaka pratisentanané. Né patut munut, né patut diwakan rikala ada manusa madaya corah buka ukudan ciné. Kéngkén, leluhur ciné ngelah, élah ban ci ngucapang bungut cainé. Agon cai nyaruang séngkol cainé, nang tegarang kenehang. Da lebihan kén roras ngaturang pejati di Kahyangan Tiga, kondén karuan kapaica soling kuah buka kéto. Tuh, waké ngelah sanjata mautaman waké Puri Kangean Bojonegara. Déh, uliang. Oh, cai dot Agung. Diolas, yén sida ci nyemak di liman waké mula cai nenggelang soling ini. Apa? Nah, jemak né, diolas. Mungkin tuh jangan ci jemak. Ratu Agung pejeneng aku. Agung. Kantun kawisésan pajenengan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Ba marasa ban cai. Tong, sing madaya nu kawigunan pajenengan wakéné apa cai. Sep. Yé, Dwagung. Ida Hyang Rauh, Ratu Dwagung. Hir, hir. Nang ci ngiwasin. Kadén ni mencanen di tengah alasé. Yah, niki sampun tukang setrumé. Wah, inget di poloné nu. Bener kejang bakat bencanen cai sesuunan wakéné. Oh, ni kulawargan ci teka. Da ja mara dadua, diolas gebug kulkul banjar ci dini. Yadiastun waké karebut dini waké sing kal makirig ngarepin ukudan ciné. Yén mula kéné parilaksanan ci kén ukudan waké. Woi, sing madaya waké. Lema cenik bai nantang ka jagat Bojonegara. Makejang bakat ban ci nyekalén. Kakadén wakéné bakat ban ci nyekalén. Marasa cai kén ngelah sanjata utama né sandang andolang cai, né sandang sentokang cai. Nah, ada lakar ngarepin sanjatan ciné utama. Beli. Tau tang. Yén pacang ngarepin meseh kabinawa kadipun, tan sandang pacang akéh bebaosan. Kayun I Déwa. Né mangkin sapunapi? Boya ké beli madué sesepelan gumanti pusaka pingit, punika patut pacang anggén beli ngarepin. I Déwa jani pinaka saksi. Nyaksiang kéngkén yudan beliné, lautang pesuang kawisésan idané. Waké sing makirig diolas lé tuni waké bang raos ka dukudan té. Nah, lan pada rengan, omongin nah, lautang, dukudan jago puniki rasa. Nah, diolas kéngkén kenasihan. Ya. Duh, beli. Ampurayang titiang. Boya ké puniki gumanti wantah keris pusakan titiang. Ipun i keris Sudamala gumanti titiang sané nuénang. Né mangkin dados beli mamunut. Kéngkén. Manis pamunyin I Déwané tekéning beli. Dong melah pamunyin cainé tekéning waké di pelengan jani.